Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. I'm so lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok. Saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa. Dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak. Nagduduma apakay gapwan. Ngem mamatiak. Nga itilit ang niliday. At damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday. Amang salsalukob kan ka. Awisen kayo marud ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno ing kayabkas ti an-anak akanyo. Kat agbalinda nga ulidan. Kadag iti dumdumnger iti tangatang. Dear Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Vanessa a dinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ilingad daklangan itinagan a Vanessa. Naungat ken istrikto ti inak. Saan nga kinkin naawatan dagiti dadakkel ko. Gapu iti dayta, awan matragsak ko ijay balaymi. Ket iti ayan dagiti gagayem ko, ti ayan ti ragsak ko. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Vanessa. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Letters never have letters. Napanan man ng jay amam nga artek, Vanessa. As usual, nanang. Basta mabartek, rumwar. Ay mapang-urko ti anak ti Diablo no mapaluksaw nak. Surutek man. Saan nanang? Amuyo mo to ni tatang. Awan ti denggan na no nakainom. Ay marwaman! Siguradong agapa damanan. Mangibabainda. Makauma. Itata na usawan ka. Agsarita ta itinalapat. Apay manan. Dayjay ka di aswiti ti babaem.
Nagkunamat. Di kan agulbod no kayat mo tinasayang at Awan babaik. Ha. Sika lang ti babae iti biyag ko. ulbod! Nagmayat to pa'y tinarakop yo! Nagragsak kayo iti dayjay ababayadan a babae! Amo matlagayam ababayadan. Trabaho na dayjay. Kat! Agpatrabaho ka matkan kwa na! No di ka kat laglag! Ulbod! Makapasunod yan dito balay. Awagak man ket din ni Norgie. Oh, apay kayo mawag ka, friend? Kaya't ko tag shot, Norgie. Ha? Madamati siyat mi dito eh. Kadwak ti girlfriend ko. Kaya hindi kiti babarkada. Awan ngamin ni mami. Magsaur ka. Madamamot gaya man ti happenings yo. Di nakpay nalagit. Sige amin. Narigatan. Jack kaya't nga umay dumarup tinam dito eh. Amang ano, mabad trip ti jamming. Umayak nga ro dita. Tamasurunak dito balay. Ay, gato na. O sige. Nay, di kayo nawawis ah. Amang ano na kami ti pagbasulin tinam. Rabiin ng awan pa'y naluto. Agluto ti mabisin! Agyan kakit din itiruar! Apay adi ka pala nagluto, Vanessa. Padam nga day tiruar! Ha? Makamukan kan kwa na! Rabiin nga madapay la itirwar ti anak mo. Di matagadadal. Di matagtrabaho. Anya nga iter aramidin na itirwar. Nang runa iti kastoy nga oras ti rabi. Ay na! Si Kanton ti agdamag kan kwa na inton sumangpat! Tamasurunak iti tao nga ulbod! Agpada kayo nga agama nga ulbod! Naulaw ako na, Vanessa. Oray siya. Maturog ako nito salas yun. Matulog ako ni Tisilid. Ang gandang ka nito, ya. Kanay, porsunada na ka may sa barkada. Maturog ako din. Makaturog ako na yan. Ayan tay barkadam, Norgie. Apay biro ka. Kursunadam? Idarum ko. Taginundawayan nakidirabi eh. Anyo? Saan mo nga idarom ni Benson? Gulo lang ti parno ayam no kasta. Agasawa kay kid din ah. Total, guwapo mat. Kanada mabalinda. Awan sumgar adut-dut ko kenkwana. Jak kaya tay ja tao. Napili ka launay mo, Vanessa. Kagurgurak na ja tao. Bastos! Napnapanam itinagpatnag. Sumungbat ka! Makas-asawa ka ka din. Inaramid mo man ti kastay din. Nagtangkan ti ulom. Sa dino tinagturogam idirabi. Injay balay da, Norgie.
Awagam ni Norji, takasarita. Apa ngay mawag ka, Vanessa? Dita ka di nga imyan ni Vanessa idirabi eh. Nana. Hanggang jak inaw awis ko may dito eh. Iso mismo timay dito eh, Nana. Sino ti kakadwayo dita idirabi? Mabalin ka din, Nana. Ni Vanessa lang ang pagdamagan nyo, tabisi sige. Na. Oh, makitam. Bastos day di ako kuyog mo. Iso asar de nga mun ti makikuyog kan kwa na. Adda ka man nandito balay, Vanessa. Untun ko, siyak man nanti pabasolon ti inam. Agayam ta, Norji. Katsi ka lang ti pangibagak iti amin a parikot ko. Anya ti parikot mo? Agdadagsanak. Anya? Mano abulan? Upat abulan, hen. Anya? Inlambang ko lang ti kasasaad ko kadag iti dadakkel ko. Iso di damadmadlaw. Upat abulan ko nam. Kat mo, makabulan pala tinapalabas manipod di umay mo dito eh. Day tangarot ti parikot ko. Iso agpatulungakan ka. At day pudnukan ka, Norji. O sige. No kasta, saan ani Benson ti imunakan ka? Apaya kayat mo nga idarom? Tap namang ted iti sustento? Kasta ka di? Juan, Ay, narigat dahi ta, Vanessa. Ibagam langan, tay kalay sana ka. ay, diyak kayat. Kan madimat lang dagiti mata pobre adadakkel na. No di mo kayat ni Benson. Diyan no, biyom di kamatam. Tagpakalay sa kakan ko na. May samot na di abastos. Apay na ko na mabastos. Saan nabigbigan to'y si Kugko nagtaod kan kwa na? Kan awan ti mabalin ti pamilya na. Iso kas diyan ti napanunot ko. Tapno sandak akagura dagiti dadakkel ko. Masansan nga aglaladot. Kasla masakit. Kasarita ta. Tapod nun samot ti atap ko. Nganya. Amasikog ni Vanessa. Anya. Apay, ti mo ka di madlaw ti tiyan na. Masikog? Wen nga rood. Anya apay nga ron ti maramidan ta. Saan mat amabalin nga isublim tinalpasan? Nalpas nga rudan? Ay, mangibabain a talaga. Ulbod ngamin. No idi pa'y laan nagpudno. O di nasulbar ko man. Nakasarita ko ni Benson. Kat, Imbaga namat kalagiti dadakkel na. Kasta unay ti pungtot da. Ang gaputa di da kaya ti mapirwisyo kan maibabain. Kasarita da kano dagiti dadakkel mo. Sikan tumit. Di ka pala ngamin makiasawa ka ni Benson. diyak kayat day diyak tao. Sino ti kayat mo? Tinobyo mo nang baybayakan ka? Agpadada diyak kayat. Alala. Ibagam to amin. Ruti kayat yung mapasama kita. Nasaom ngamin, Vanessa. Adi mo kayat ti makikalay sa akin ni Benson.
Anya nga ron ti kayat mo? Suportaran na laangan ti sikog ko. No kayat yung lakit di tisingasing ti anak ko. Mayatak mo. Mayatak mo titi dayta. Mano ti kayat mo ama iti binulan, Vanessa? Makamo kayon, ma'am. Mabalin ka di ti 5,000. Uwan, ma'am. O sige, mangtedak itan iti para 4 a bulan. Ngem, adda kondisyon. Ma'am? Siguraduam ang nagtaod iti anak ko day tasikog mo. Tano saan? Da kayumat ti darom ko. Agyaman na kapinatgan niya ti awis ko. Nana, nena. Kunam mata na patag-unay ti ibagam. Uwan, nana. Kaya't ko kasarita yung naimbag ni Vanessa. At da ngamin inlibak na kada kayo. Anya? Amuyo, nana. Naglapayag ti daga ako nada. Isa ang mangag kan maamuan ti amin ti anyaman adaman. Anya ti kayat mo asawan. Namuwak ti kinapod no. At inobyo ti anak yo ti nakasikog kan kwa na. Anya? Iso ang kasarita yung naimbag ni Vanessa. Talaga apakaibabain ang amin nga aramid mo, Vanessa. Apay anag parbo ka. Apay anaglibak ka. Diyak amo ti bagbagayo, nanang. Di mo amo ngagliman abulan tatyan mo. Di mo amo ani Winston ti ama ti sikog mo, ha? Di mo amo! Ha? Kayat mo asikamot ita ti buweltaan day ti day tapan ng lokom kadakwada? Nanang. Talagang awanan ka itibain, Vanessa. Apay akasta ka! Awan mo't nga minayat iti day ti pagtangan. Day talaga apak ni tatang ter-aramidan nyo. Di nagpaibainan. Kasano? Day tamat amam tagar aramid iti parikot. Siyak ti masaksaktan. Nagsakit ti barukong ko iti aramidan na. Ita, iraman nakapabasulan. Sardang yun na ita. Nalpasan ti amin. Panunutan tayo no anya ti sumaruno. Kasano nga rod asulbaran ti parikot a pinarnoy day ti ababae? Magisarita tayo kada Benson, kanda giti naganak na. Apot dendan ti sustento nga itadda. Kanakid daw tayo matitipang makawan. Ngamsaanen na maisubli ti 20,000 ana itadda. Rinamas na ni Vanessa. Iso nga awan ti maisubli kadakwada. Ala, pagsasaritaan tayo day taabanag. I'm Mr. Lonely. I wish that I could go back Dakkel na kay babay na ti inaramid ko, Mr. Lonely. Ngem naladawan ti amin. Ket sapay kuma, taadda na agsaw dagiti padak adumdumngeg, iti daytoy apakasaritaan. Tuy pagayam mo, Vanessa. Agyaman kami iti daytoy apakasaritaam, pagayam a Vanessa. Pumunay ti amin, saan agapo tamadi ti makitkitam nga aramid dagiti dadakkel mo ket dadaelem meten ti biag mo.
Biyag mo dayta, Vanessa. Nudakas ti aramid mo, si kamot laeng ti madaksan. Ala, tangay addan to anak mo, wenno nakapagpas ngay kapaykit din, ay ket, agnaknakam ka kuman. Baliwam ti mangrugi, ket isurom ti anak mo iti nasaya at asursuro, tapno saan to ama ipadaken ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod, ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Vanessa, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Jocelyn Oblero Ramirez. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami ting kay Panang Tarabay na imbag na oras kada kayo amin.